Asina. Le corps de la lune brillait à la surface de l'eau. Ça lui faisait comme une robe de nuit, épousant chacun de ses cratères. Asina, la clarté infusant au travers de ses pores, se mirait dans le reflet du satellite. Elle était molécule légère, tu étais roche à ses côtés. Une centaine de mètres plus haut, derrière de grandes allées d'arbres sans nom ni sève, siégeait une maison qui fut un jour la tienne. Elle donnait sur l'immense vallée et, entre quelques pins, se peignait l'étang. Asina, de temps en temps, y dessinait des ronds dans l'eau. Autour d'elle, le monde semblait mort. Et du silence morbide, tu tirais une certaine poésie. Tu n'entendais plus ni le bruit des voitures sur la nationale, ni les rires des enfants du village voisin. Tu taisais le moindre murmure, entre les aboiements des chiens de chasse, les hennissements des chevaux et les notes des corps dans lesquels les hommes soufflaient en temps de battue. Pour elle, comme pour toi, le monde était cimetière. Asina, louve à la peau chrysalide et blessée, ruminait l'absence que le décès des siens avait laissée. Tu lui avais tout pris, et elle était parvenue à te prendre elle aussi. Désormais, ses mains se nettoyaient de ton sang. Progressivement, ses pieds et ses jambes s'immergeaient dans l'opacité transparente de l'étang. La brise rougissait l'épiderme de ses joues. Asina, peau blanche et translucide, devenait sombre. Chacune de ses cellules se rapprochait des tiennes, teintées et brûlées aux couleurs de l'automne. Ses vêtements, tachés et abîmés, flottaient autour d'elle. On aurait dit une vieille barque prenant l'eau. Malgré cela, elle avait su rester humaine. Elle connaissait la mort et les maux que celle-ci entraînait. Combien de fois avait-elle dû supporter les menaces que tu portais devant sa porte ? Combien de fois encore avait-elle dissimulé ses larmes dans l'obscurité de la chambre où tu la gardais pour qu'elle ne voie rien des corbillards voguant au loin ? Tous étaient morts autour d'elle. Sa femme, ses 2 filles, les roses du jardin et celles qui poussaient sans gêne sur la terrasse. Et toi aussi, depuis peu. À présent, ton corps reposait dans son regret. Elle espérait autrefois changer le monde, le voir renaître afin de jouer davantage avec lui. Elle avait des projets, des utopies à mener. Elle avait envie de découvrir l'entièreté des choses, d'en inscrire chaque détail dans un carnet. Puis il y avait eu toi, ton sourire, ton âme fragile, tes soupçons insoupçonnés et le couteau qui égorgea sa femme, ses enfants et trancha les roses de son jardin. Ton besoin de la garder pour toi, son refus, ton enveloppe englobant la sienne et le nom sorti de ses lèvres. Tes souvenirs de la voir nue sur les bords de l'étang et le fantasme que tu créas. Et enfin, le couteau déviant de cible pour charger ton cœur comme tu avais attaqué le sien. À la surface de l'étang, désormais, plus rien ne comptait. Son corps était éloigné du tien. Asina, cadavre flottant sur l'étang du fond de ton terrain, ne songeait plus. Elle ne pouvait plus te voir, ni te sentir, ni te haïr ou te rejeter. Son cerveau, détraqué et rongé par les molécules d'eau, l'empêchait de structurer le moindre raisonnement. Seul son corps répondait, se laissant porter au fil des vagues douces. Tout était mort autour d'elle. Toi, les siens et elle-même. Vos corps, aujourd'hui, sont retrouvés et placés dans une fosse commune. Vos noms, inconnus des autres, sont remplacés par des chiffres et gravés sur une tombe de granit. Les fleurs que l'on vous apporte le premier jour fanent et périssent, telles les roses du jardin et celles sauvages envahissant la terrasse.